Chi lei non mostra sto mezzo? Guarda qua come la c'è rivestito bello, guarda qua è tutto, guarda qua la c'è rivestito l'8 dicembre perché è tutto ammaculato Grande mezzo, grande mezzo Sai campare, grande mezzo Sei un buono, voglio un mezzo Non vorrei che bucino sia un po' tipo Nado di Milano Un'ora e dieci minuti